ngivele amasekumele ngivele bafowethu njengama-artist ningamangali manibona edindini full time zama ukuphusha zama ukwenza ama-videos zama ukwenzani ukuthi sonke bafowethu njengama-artist sinendima okumele sidlale ukuze sikwazi ukuqhanisana. Ungakwazi ukuqhanisa maybe nge-knowledge onayo, abafowethu abanalwazi oluningi ukuthi i-music industry isebenza njani, abakwazi kuphela ukuthatha igatari udlale ujayive abantu bese bebhadaliswa egeyidini, which of course manje it's hard to do ngoba abantu abaningi abanamali. But-ke kuhle ukuthi sibe nabantu abangakwazi ukuchaza nge-information, sibe nabantu abangakwazi ukuqhanisa futhi bakhona abantu abane-equipment maybe i-studio maybe ama-camera. Asifundeni ukuqhanisa nabantu bamthwakazi. Let's try by all means. Ngiyazi imali iyafuneka but kuhle futhi nokukhulumisana ukuthi yazi ngiphethe imadlanyana engaka ngifuna ukwenza lokho, anginayo imali at all but ungakhona ukungenzela lokho yini, ukuthi kancane we are building our own culture, we are building our own things. So yingakho idindindi full time izama ngakho konke singakwenza ukuthi sizame ukuthi sibe nendima esiyidlalayo ku-art, kuma-artist wakithi, ngalokho esinakho, ngalokho esikufundile, ngalokho esikuphethe sikwazi ukukushare sihlanganise. Ningafile ngani maybe it's a competition, banye bakubhekela phansi. It's so disturbing ngokusuka ngani kuphazamisa umoya makhuluma nama-artist abefila ngani onongubani, uyabona and that thing izosishayelela phansi because umhlaba lo mdala kakhulu and ama-artist onke niwabone nje emhlabeni afakwe ngamanye ama-artist have been supported by abantu. Yiko kuthiwa umuntu ngabantu. If kungasena buntu entweni eyenzayo iyawa wohlo phansi, yabona. So qakathekile kakhulu bafowethu sisebenzisaneni la singakwazi ukusebenzisana khona, siqhanisane lo mayefuna lokhu lefuna lokhu, yabona. Siyabona lenzakala kuma-Rumba CD launch, abafowethu bahlangana nga-3 nga-2 nga-4, even sometimes many groups will be there, yabona. Into ezinjalo ziyafunakala, sizaneni asakheni umthwakazi, asakheni i-art kamthwakazi. Neke nje uba ne-competition yokubhekelelana phansi, mamunye ekhuluma umuntu ethi ngiyabe ngibhizi, ngibhizi, thola umuntu ukubhekela phansi uyahleka ukuthi ayebo iba busy mfethu, isikhathi siyahamba ngasasebenza dindindi full time. Page lakho mhlonishwa ngalandela mntwana inkanyezi, ingesabi usubscribe, ucomment, uyabuza imibuzo sikwazi siyaphendula, singakwaziyo siyakuphosela enkundleni abantu bayihlakaza kuthiwa ihlinzele bandla. Dank uMavim.